Jangan marah-marah sini lah. Oi, kau. Wah, banyak dah kau, barang kau dikit. Wah, sekarung kau sini. Panglimanyo, ya, dak? Kalau masuk kito tu. Iyo. Hah? Itu nah marak kalu langsung ujuhan tu. Jangan tangkep dah, kejarnyo dah. Yo, jangan dipegang anaknyo. Iyalah, besak badan bapak ini. Wih, Pak, besak badan kau, Pak. Tangan kau, Pak. Makan apo kau, Pak? Makan pempek. Astagfirullahaladzim, malah besak badannyo. Ih, panglimanyo kalu ini. Oh. Oh. Bun, sini bae, Bun. Ati besak badannyo. Iyo, besak ni badannyo, gilo. Alok besak badannyo, ngeri. Besak dah badannyo. Nakuti cuman, eh. Nakut-nakuti bae tu dio, eh. Gilo, besak nian bahunyo. Itulah panglimanyo. No, duduk nyantai mak itu. Dia tadi nyengiri aku pakai giginyo. Iyo, nakuti dio tu. Astaga, lah besak yo. Barusan dari jauh. Oh, besak badan dio tu. Ngeri nyo. Ngeri maraknyo. Ah, sudahlah, Bun, jangan marah, kita kejar yo. Hah? Iye. Iye, panglimanyo itu tuh. Wih, besak ni badan ni. Astaga. Lah iyolah, badan besak mak itu. Oh, besak nah badannyo ni. Ngeri maraknyo cuman. No. Hah? Ya. Nemu. No, apo dio gawe budak ini? Kecek itu dio. Oh, dia ni mantau namanya. Disuruhnya salim sama dia. Besak nian, gilo ngeri ya. Anu doang. Astagfirullahaladzim. Tuh, ini tuh. Oh, kingkong. Oh. Alah, kebesak badan ai. Siapo nak mayo eh tu? Oh. Oh, ngeri tu. Jangan diparak ini. Ini panglimanyo ni. Panglima monyet. Oh, itu no, sana besar. Oh. Walau besak lengan tangannyo tu. Oh. Besaknyo lengan tangannyo. Jangan diparaki no, jauh gue kito nyorotnyo. Oh. Men diparaki kejarnyo kek. Lanang dia. Hah? Panglima. Panglima kumbang. Eh, panglima kumbang. Panglima monyet. Aku nak ke sana ya. Hah? Lagi kejarnyo, oi. Bun, serem nian jingoknyo mukonyo, Bun. Mukonyo serem nian meh tu. Oh. Besak nian lengannyo. Pecak lengan wong ini, boy, apo, Bigness, boy. Bigness kali sini tu. Makan dak katik lagi kau tu. Ini bawa sekarung pisang ini, baru puas dio. Ya, baru. Bawa sangkek katik guno ni. Baru beranak dia tadi. Oh, nyari apo dio? Sono. Ah, Bun, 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 Bun. Apo? Iyo, ini panglimanyo nyogok sini. Mano kau nak marak kau? Baru marak bela dianjarnyo. Ndak, dio ini kan nasi pelapis ini. Ai, penakut. Dia tinggal kat ibarat. Ni ada Dolar kau banyak ya. Dionyo dak galak marak galo, karena dak galak patek bawa makanan, makanan habis. Jadi dak galak marak lagi. Tadi pas bawa pisang tadi habis langsung disantapnyo galo, marak galo, ngeri. Ih, ada ni. Nah, ini yang paling besak ini. Sayang kameranyo blur. Ini yang paling besak ini. Jauh, jauh. Itu nah baru beranak yang merah. Mati ada paling besar. Ya, ambek anaknya. Ambek anaknyo. Ngane-ngane yo. Langsung kabur, kasih makan. Langsung kabur. Tidur di mana malam ya? Hah? Pohon-pohon ni lah tidurnyo. Di mana? Yang itu. Yang itu. Di sini bukan yang banjir tempat wong itu. Lah, apa? Itu belakang. Yo, belakang sana tempat dukun ni. Yo. Banyak wong minta-minta. Malu besak badannyo. Siapo nak ngayo eh ni? Oh. Siapo nak ngayo eh ni? Nong, malu besak badannyo. Tangannyo cak tangan wong binaragawan. Oh. Jangan marak-marak, Bu, ngejar kagek. Bagaimana, eh? Bandinglah samo yang lain, no. No. Aku berani berbuat sendiri. No. Tangan tu besak nian. Astaga. Kalu besak tangan kau, Jok. Binaragawan di mano kami ikut kau fitness kau ni? Oh, no, kau besak tu. Ini nyabut di rumput ini. Hah? Nyari ini tu, nyari jangkrik kali. Makan keripik, keripik jangkrik. Dah dikeroyoknyo lagi, sudahlah. Oi. Sudahlah, oi.